Oh. Awalnya cuma iseng nyari tambahan jajan sih, tapi nggak nyangka dari main game ini pas luang malah bisa kebeli motor impian. Gamenya santai banget dan yang paling aku suka nggak ada iklan sama sekali yang ganggu. Main beberapa menit aja, hasilnya langsung masuk ke Dena. Lumayan banget. Kalau kalian juga mau dapat tambahan uang jajan, coba aja klik link di bawah. 5.000, 10.000, 30.000. Semuanya bisa langsung cair. Kamu dapat 10.000, langsung bisa tarik 10.000. Dapat 30.000, langsung bisa tarik 30.000. Sekarang klik link di bawah video ini dan download game penghasil uang. Lewati level 1 untuk mendapatkan
어?